Бүгін Семейде Қазақстан журналистер одағының Абай облысындағы филиалы ресми түрде құрылды. Оның төрағасы журналист, Семей телеарнасының директоры Хасен Молдабаев болды. Жиынға журналистика ардагерлері, Қазақстан журналистер одағының мүшелері қатысты. Олар Хасен Молдабаевтың кандидатурасын бір ауыздан қолдап, жас әрі тәжірибелі басшының Абай облысының журналистикасын жаңа деңгейге шығаратынын атап өтті. Сонымен қатар филиал құру ұрпақтар сабақтастығына жаңа серпін беретіні айтылды. Филиал төрағасы Хасен Молдабаев Абай облысы журналистерінің беделін көтеруде алға қойған мақсаттарына тоқталды. Молдабаев Хасен Советханұлы Семей қаласының тумасы, өңірлік және республикалық бұқаралық ақпарат құралдарында түрлі лауазымдарда қызмет атқарған. Журналистика саласы мен қоғаммен байланыстағы жалпы еңбек өтілі шамамен 20 жылды құрайды. Қазақстан журналистер одағының белсенді мүшесі, іскерлік әкімшілік шебері, Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы дамуына қосқан үлесі үшін алғыс хатының, құрмет грамоталарының, түрлі мемлекеттік мекемелер мен қоғамдық ұйымдардың алғыс хаттарының иегері. 2018 жылдан бастап аймақтағы жетекші бұқаралық ақпарат құралы Семей телеарнасының директоры. Облыс бұрын тарап кеткеннен кейінгі уақытта журналистер одағы арнайы бізде болмай сөйтіп жүреді. Мінекей кеше ғана облыс құрылса, соның алғашқы қазылғаш ретінде біздің журналистер одағының филиалы Абай облысындағы ашылды деп отырмыз. Бұл өте қуанарлық жағдай. Ертең халықпен жұмыс істейтін, олардың бел ортасында жүретін, тең ортасында жүретін ол журналистер қауымы облыста жасалып жатқан істерді жеткізетін халыққа дер кезінде, ол да тағы журналистер қауымы, ендеше осындай ұйымның құрылғанына біз өте қуаныштымыз. Бұл енді журналистердің баяғы алдағы жұмыстарына, мына әсіресе жастарға, мына біз сияқты үлкен адамдардың ақыл кеңесі керек. Олар да бізбен қарым-қатынас жасап тұруымыз керек. Біздің жаңағы Абай облысының журналистер филиалы алда да өсіп өркендей беруіне біз тілектеспіз. Оны мен жаңадан ашылған ненің филиалымыздың төрағалығына менің өзім шәкіртім Хасен Молдабаев сайланып жатыр. Бұл да бір үлкен қуаныш. Біз өзі ылғи да әмсе де ұстаздар шәкірттің өскеніне қуанамыз. Өсе берсе екен дейміз.